làṣà wa o, àwa là làṣà wa. Àwa là làṣà wa o, àwa là làṣà wa. Nínú àṣà yìí la bí wa sí, nínú àṣà yìí la bí wa sí o. A ó gba àṣà wa lárugẹ, àwa là làṣà wa. Àwa là làṣà wa, àṣà wa ò ní parun, kò ní bàjẹ́. Ohun tí mo mú wá fún yín lọ́sàn-án yìí ni oríkì ìrẹsì òbí. Ìrẹsì òbí, ará Ìlódè, òbí ni mí, òbí nìwọ, ọmọ orí ayé ni bàbá wọn. Kò ságàn nílùú òbí rárá, ọmọ ni wọ́n máa bí wẹ́wẹ́wẹ́ nílé aládìí ilé àlá. Ìrẹsì òbí, ibi tí ogún ò gbọdọ̀ dé rárá. Ogún torí ikán, ogún jalè àwùsá, ogún torí òsì, ogún jàlú ìrẹsì, ogún jàlú ìrẹsì, ogún ò kó ṣe wọn lọ. Ìrẹsì òbí, àbàjá àlejò lọ́rùn gírígírí. Òtítọ́ ní ìlà ọ̀ràngún mẹ́kùn ní tòótọ́. Ìrẹsì òbí mẹ́kùn ojú ìlà, ọmọ orí ayé ni bàbá wọn. Ọmọ bíbí inú òbí kan lè ṣèdè kó má ní hòó nínú. Ọmọ orí ayé ni bàbá wọn. Ìrẹsì òbí, ọmọ ìrẹsì òbí kan ò gbọdọ̀ jẹran ajá. Èyí tó jẹran ajá tó mú mi sóko, ó gbé jombo. Òbí ni wọ́n, ará Ìlódè. Ẹ̀yin tèmi, eléyìí tó tún bọ̀ lẹ́yìn èyí ni oríkì ìlà ọ̀ràngún. Ẹ máa farabalẹ̀ bá mi. Ẹ ṣé.